Misi Pak. Ya. Saya pratangga yang tugas pada siang hari ini. Sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Tujuannya untuk memudahkan pernapasan Bapak dan mengeluarkan dahak pada tenggorokan Bapak. Prosesnya Bapak nanti mengikuti apa saya ya Pak. Ya. Bapak bisa duduk? Bisa. Saya ganti ya Pak. Bapak bisa tarik nafas Pak. Bisa dilepas dulu maskernya. Tarik nafas dulu Pak. Hembuskan 3 kali ya Pak. Hembuskan. Saya mulai ya Pak. Tarik nafas lagi Pak. Hembuskan. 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 Tarik nafas lagi. Hembuskan. Tarik nafas lagi Pak. Hembuskan sampai 3 kali ya Pak, nanti dibantukan ya. Nafas lagi. Tarik nafas lagi. Hembuskan. Seperti dulu ya Pak. Coba saya cek dulu ya Pak. Udah ya Pak. Ada kendala. Bapak bisa tidur lagi. Gimana perasaannya setelah dilakukan tindakan Pak? Alhamdulillah tambah baik. Besok saya akan kembali lagi ya Pak untuk mengajarkan fisioterapi dada biar Bapak benar-benar sembuh ya. Ya. Saya permisi terlebih dahulu ya Pak. Ya. Permisi Pak.